Ich war ein Mensch wie jeder andere geboren zwischen Staub und der Atem, ein Wanderer auf der Erde, der die San kant under den Wind verstan. Da, in der Still der Nacht, begann die Welt zu flossen. Etwas unsichtbares rief mich beim Namen Henoch, Sonde, Jared, ich falt, wie der Boden, unter minor, nur, Erde, war, sondern, Erinnerung, als, heit, mich, schon, lang, wurde. Die Stern aber mir standen nicht mehr still. Sie atmeten, sie blickten zurück. 190 blass über die Hügel legt, erhob sich ein Wind ohne Richtung, und die Luft wurde wie Glas. Ich sah ein Licht, das nicht von dieser Welt war. Kein Feuer, kein Blitz. Es war Bewusstsein, in dessen Licht stand ein Wesen größer als alle, die ich je gesehen hat. Es war von Feuer umgeben, aber das Feuer verbrannte es nicht, sein Augen sahen durch mein Sight hindurch, sprach nicht in Worten, dat ich verstand, in auf Henoch du sollst sehen, was verborgen ist. Da wurde mein Hörst schwer unzugleich leicht, als wär es von zwei Welten zerrissen, ich folgt, wir stiegen nicht wie Menschen stiegen. Die Erde, which einfach, Zurich, under der Himmel.com. Hirsch, sah, wie, der Schleier, zwischen Tag, und der Juigkeit, bis hinter, im Lag, ein Reich, AOS, Licht nicht, das Sand, Sandorn, das Licht, das San, selbst gebiert, ich wusst, dies war, der Ort, der sie standen dort, mächtig, und der Schen. Wiesen aus Glanz und Gedank, ihr Stimmen wären wie Donner und Harf, zugleich sie, dienten dem, ich gessen, dort, ich spürt in innen etwas Sehnsucht, die wie Schatten, an den Konten des Lichts klebt, manch blickten zur Erde hinab, zu den Talon, wo Menschen wanten, und ihr Augen wurden weich. Ich hört sie reden nicht laut, sondern tief im Strom des Geists, wiechen sind deitigte der Erde, sogten sie, die Last an sich abstiegen, mein Begleiter, der Lieutenant, Uriel wandte sich mir zu. Sieh hin, Henoch, und vergiss nicht, was du siehst. Denn dies Gedanken, so saht sie schienen wurden, zum Anfang des Ungehe. Ich sah, wie einig der Wächter ihr Licht sammelten, und dies wie Flügel, aber sich legten, dann fielen sie nicht wie Stein, sondern wie Funken, die aus einem gebrochenen Feuer springen, sie gingen hinab in die Teile, wo der Morgen notjung war. Ich hört ihr Namen, Samjeser, Azazel, Arachiel, und die viel mehr, deren Klang wie Metal im Wind war. Sie schworen sich gegenseitig, niemals den Himmel zu verlassen, ohne einander besitzen, und so banden sie sich an die Erde. Dort lehrten sie die Menschen die wieder, für Augen noch für Hand bestimmt waren. Metallkrieg, Schmack, Werferen, Seikon, Dürstern, Sober, Dörschaton, und die Menschen staunten. Door ihr Staunen würde so, Gier. So begann die Kluft zwischen Himmel und der Erde. Ich, Henoch, sah, wie das Blatt der Erde Samschrei wurde, die Kinder der Wächter under Brauen groß under wild, stärker als jedes Tier under sie Verschlingen was lebt. Sie bauten Stios, Stein, Understols, der Himmel wurde dunkel, aber innen der Atem des Schöpfers zog sich zurück. Ich fiel auf mein Gesicht und rief, Herr, warum zeigst du mir dies? Da sprach Uriel, damit, du verstehst, dass jedes Licht seinen Schatten trägt, du wirst dazuge sein, das zwischen den Welten steht. Dann fort mich, herdorfen,
wo, der, Klang, der Wasser, auf hört, under die Luft, still word. Ich sei Hallen, aus Crystal, die selbst, das Licht trugen. Dort seisen, die wuckte, die nicht, Jeffelen wären, one day ihr, Trauer, war, wie Rejan, aus, Feuer. Sie blickten auf, ihr Bruder Henoch, die unten in Fleisch gefangen wären. Einer sprach, warum, taten sie, dies, war nicht, ihr Herrlichkeit, Genag. Ein anderer antwortet, weil das Hers selbst im Licht trumen kann. Ich schrieb, was ich sah, auf Tafel, AOS, lebendigem Glanz. GD, Linnibrandt in mein Gedächtnis, ich wusste, dass dies Wort bleiben würden, wenn Stein sehr vollen an der Himmel, denn ich war kein Herrscher, kein Krieger, ich war nur der Zug, under da in meinem Innen fällt ich die Last der Zeit selbst. Der Hochst rief mich bei Namen Henoch, du sollst mit mir reden, aber das, was Menschen nicht ren dürfen. Da stand ich in einem Raum ohne Richtung, wo mir war Licht, hinter mir war Licht, und in mir selbst war ein lieses Dunkel. Ich hört, schreib, was du siehst. Denn das Gericht ist nah an die, ich sah den Tag, an dem der Himmel bett. Feuer stieg aus, den Maien, Berg brachen, und die Wächter, die Jeffelon wären, schreien zu, ernst hören, ihr Kinder wurden zerschmettert, und ihr Namen, Virgingen, wie Rott, da mitten, in dessen Sturm stand ein Hand, nicht aus Fleisch, sondern aus Absicht, sie griff, noch mehr, fürcht dich nicht, saget, Uriel, du bist nicht Jeffelin, sondern gerufen, dann sah ich, sieben, Toraus, Licht, und dahinter, jedem war ein Reich, das der Wind, der Stern, der Wasser, der Dunkelheit, de Feuers, de Lebens, und de Todes. Und der Jeeds sprach zu mir in seiner eigenen Sprache. Ich verstand sie alle, und sie verstanden mich. Ich wusste, ich bin zwischen den Seiten. Ich bin der sieht, und der Zweit, bis das Zwiegen, selbst zum Zeugniswort. Ich Henoch stand zwischen zwei Winden, und die Welt war still. Der Himmel war wie ein Atem, der anhält, als der Hochst sprach, ich sah die Erde beben, unter den Feuern der Gefallenen, sie wären nicht mehr Licht, sondern Asch, die Glut, ihr Leuchten würde zu einem brennenden Schatten, und ihr Stimmen wären wie die Klagen von Erinnerungen, die nicht sterben konnten. Ich erkennt in ihren Augenruhe, aber ich Sohn, auf das, was sie nicht mehr sehen konnten. Ich ging unter die Wolken, die wie Wunden am Himmel standen, und Uriel fort mich in die Teile, wo die Kinder der Wächter wuchsen. Sie waren rissig wie Berg, aus Fleisch und Geist. Ihr Augen waren wie Stern. Darf in innen brannt ein Hunger, der nicht gestickt worden konnt. Ich sah, wie sie den Acker verschlangen, die Tier, die Menschen, die Erde weint, unter ihnen, under ihr Wennen stieg, hinauf, wie Nebel bis an den Fronde, ich in, das sprach der Herr zu den Engeln, die noch rein wären, ruft den Menschen, Henoch, sein Augen, Heaven gesehen, und die sein Sanjwort sprechen, was ich beschlier, und so würde ich abermals geheben, durch den Wind, der Erkenntnis, bis ich vor den Sieben stand. Den Heiligen, die vor dem Antlitz der Juigen stehen, ihr Kleider wären aus Musik, und ihr Wort wären wie Strom aus reinem Feuer, sie sagten, Henoch, du hast gesehen, was auf Erden Geister schreib auf, demot die Generationen wissen, was Verlangen ist, denn die Wächter haben ihr
Wohnung verlassen, under Seewerden, gerichtet, worden, ich fragt, Herr, worden, Seenoch, Vergebung, dun, das Brach, einer, dessen Gesicht, wie Saphir glanzt, das Urteil, ist gefgold, liegt Word, versiegelt, bis die Stern, sich Union, ich fiel, nieder, und hört, wie die, holle Dür, Himmels, aus ihrem, innern, stieg, ein Flamm, empor, so hell, das, selbst, die, seit, die, Augen senkt, ich, sah Michael, den Großen, wie sein, schwört aus, reinem Licht sogar, steig hinob, zu den Gefallenen, hinter, im folgten tausend Engel, und der Himmel war, voll von Bugung, die Luft sang, da, is war ein Lied, de Gerichts, die Erde veröffnet Ehrenshows, und der Feuer stieg aus, ihrem, ich sah, wie die Wächter in Ketten gelegt wurden, nicht Ketten aus Eisen, sondern aus Gedanken, die sie selbst gesponnen hatten. Sie wurden in Finsternis gesenkt, wo kein Licht sich erinnert, under die Erde atmet auf. Da, die Kinder der Riesen blieben, under ihr Schrei, durchbohrt den Himmelich, stand da, underwent, denn ich spürt das Leid, Durst, das Brach, Uriel Sand, Henoch, das Gericht, ist nicht Sohn, ist Heilang, die Erde, muss rein sein, demot, sie wieder singen kann, dann siegt, mir, die Schrift des Himmels, Linien, auslicht, die, sich aber, die, Wellbung, sagen wie, eine, Temsag, de, Juigen, dort, stand, geschrieben, won das, Wasser, stiegen, und won, is, fallen word. Ich sah den Tag, der Flut, aber noch, war Zeit, ich ging Zurich auf die Erde, under mein Gesicht, glut, vom, für des Himmels. Die Menschen kommen zu mir, denn sie spürten, dass etwas in mir brannt, das nicht von dieser Welt war. Ich sprach zu ihnen, Kertam, denn die Erde wird sich Union, und die mir würden ihr Mauern brechen, dass sie lachten. Sie sahen nur einen alten Mann, der mit den Winden sprach. In der Nacht kam Esel zu mir, nicht im Körper, sondern im Gedanken. Sein Stimm war wie ein Seid, die riest, sagt, Henoch, du hast gesehen, was wir sahen. Du weißt, dass die Erde nicht genug ist, weham stehst du gegen uns? Ich antwortet, weil das Geschenk vergessen habt, das Juke gegeben würde, denn Gehorsam delikt, da versend, Andersein, Schweigen, war, schwör, wie Stein. Ich wandte mich zum Himmel und bat, Herr, Ölhaus, die Menschen von dem, was sie nicht verstehen, dass ich ein Flamm in der Form eins Worts under sie brannt, sich in mein Hers, schreib, Vitor, und ich schreib, aber die Reich des Winds, aber die Wächter des Nordens, die Stern bewatchen, aber den Kreis der San, under das Geheimnis des Mondes. Ich sah die Wiege der Lichter, wie sie einand folgen an sich da nie. Baron Ailes hat ein Ordnung, und da sind sich Ailes noch Rückkehr. So endet mein Erstvision. Ich verstand, das Fall und die Neid, wie Tag und die Neid, sind getrennt, eins im Atem des Schöpfers, und die ich hört, ein Stimm, die saget, dies ist erst der Anfang, Henoch, du wirst noch sessen, was jenseits des Feuers Lied. Ich schlief nicht, da mein Augen wären geschlossen, der Himmel sog sich in mich hinein, und mein Geist würde leicht, wie der Atem eines Keins. Uriel kam wieder, da diesmal nicht in Licht, sondern in Gedank. Fort mich hinauf, durch das Tor des Oceans, wo die Sonne geboren wird. Ich sah wie groß Tor, durch die das Licht eintritt,
under Jeeds war, bewalkt von Engelen mit Gesichtern, aus Flammen, sie kannten mich, den mein Name war schon vor mir geschrieben. Wir gingen durch den ersten Himmel, und die Luft klang wie Silber. Ich sah die Seelen der Justebonnen, die noch nicht gerichtet waren. Sie beteten in stillen die schauten hinauf zu einem Licht, das niemals her kam. Ich fragt, warum dürfen sie nicht gehen? Und Uriel sprach, sie warten auf das Wort, das eils trennt, Licht von Schatten, Gerechtigkeit von Tuschung. Im zweiten Himmel sah ich die Wächter, die nicht fielen, aber das sitteten vor dem Gedanken des Falls. Sie hielten die Böcke, des Wissens, und die aus ihnen flossen Lichter, die zu Wörtern wurden, und sich in den Weltraum streuten wie Samen. Jedes Wort wurde ein Stern, und jeder Stern bewahrte ein Erinnerung an Erinner en die Erde. Im dritten Himmel hört ich die Musik der Zeit, sie ging von einem Ort aus, den kein Engel sehen dürft, und da folgt jeder ihren. Uriel saget, dies ist das Herz des Kosmos. Hier schlagen die Tocht der Jahr, und die Pausen der Zelte. Ich sah die Räder der Gesten, und die Bannen dem Eils bewett sich in Jekrisum, und der Dash war Jeeds Teil frei. Dann erhob mich Uriel zum vierten Himmel. Hier war das Feuer, das nicht verstet. Ich sah die Skullen ausleuchten auf denen die Windruhen, in deren Mitte ein Thron, und darauf sei der Höchste, sein Antlitz war wie ein Meer, in dem alle Farben versanken. Ich fiel auf mein Gesicht, denn kein Mensch kann stehen, wenn der Ruhig blickt. Sprach nicht, und da wusst ich eils, ich folgt die Ordnung des Universums in meiner Nacken. Eine Stimme rief, Henoch, du bist zu. Sag den Wächtern Dorn, dass seid endet. Da würde ich zurück auf die Erde getrieben, doch mein Geist blieb oben. Ich war zwischen den Sphären wie ein Echo zwischen zwei Bergen. Ich sprach zu den Menschen, aber sie hörten nur Ruschen. Die Still wurden lauter, die Handgieriger, sie sahen nicht, dass die Stirn sich verdunkelten. Eins Nachts kam Michael zu mir, sein Rüstung war aus Gewitter, und sein Blick schnitt durch Gedanken. Sagt Henoch schreib den Sprach der Gerichtshof, denn die Erde wird gereinigt durch Wasser. Ich zittert, und fragt, wird nicht bleiben. Michael legt sein Hand auf mein Stirn, und ich sah die Flut. Bergstürsten, Menschen klammerten sich an Trümmer der Erinnerung, doch über den Wagen stand ein Boot aus Jerusalem, und der Hitch wast no a word leben. Als ich watched, stand I Sunrot am Horizon. Ich bote einen Stein auf und schreib, mit meinem Finger die Wort, die nicht verblassen wurden. Der Himmel sieht, ich nahm die Tafel des Feuers, und legt sie in die Hegel des Nordens, mat künftig Augenweisen, das Licht och durch Schatten scheint. Dann kam Raphael, der Heiler der Welten, siegt mir die Wunden der Erde Flass, die vibrant Bibum, die verstend whereon. Sagt, eils lebendig, hat ein Seele Henoch, wenn der Mensch vergisst, singt die Erde nicht mehr. Ich legt mein Ohr an den Boden, und hört ein Melodie, lies wie Stob. Is war die Hoffnung, ich ging weiter, durch die Ruinen, dürstet der Riesen. Irrtum, lagen, wie gibrischen Gedanken. In innen holt nuch die Stimme von Azazel, der nicht sterben kann. Weil nicht lebt, rief Henoch, sie, was aus unserem wissen würde. Ich sah offen, Spiegel, Runen eils,
works huge, das Licht, zu formen, das zu Wörterbond. Ich antwortet, wissen, ohne Demet, ist Finsternis. Uriel kommt einmal ansaget, die Tor, Worden, geschlossen, schreib, deiner Namen in den Wind, denn du wirst nicht mehr hier sein. Ich blickt zurück auf die Erde, die ich liebe, ihr Burg, ihr Kinder, ihr Feller, dann stieg ich. Kein Flügel trug mich, nur das Wort der Jugend. Ich sah die Erde kleiner werden, bis sie wie ein Train Emoji durch die Fang hing. Andi, ich hört die Stimme des Himmels, Henoch geht nicht mehr zurück. Im siebten Himmel stand ich vor dem Haus des Lichts. Dort waren Wiesen, die nur ausgesang, bestanden sie, namen mich auf, und ich wurde Teil ihres Klangs. Ich sah die Backe der Suchenfad, und los die Nomen der noch Angeborenen. Ich sah auch den Schatten, der Amend der Seiten, kommen Word, wenn die Wächter wieder gerufen wurden, darüber darf ich nicht sprechen, noch nicht so endet mein erstes Zeugnis. Ich bin Henoch, der zwischen Storb und der Sternen steht der Wächter und Schreiber des Gerichts. Ich habe gesehen, wie das Licht fällt und wieder aufsteht, wie erkennis, so fewer und fewer so ruh word. Ich weiß jetzt, nichts geht verloren, was im Gedächtnis des Ewigen liebt. Und wenn ihr mein Wort hört, dann wisst, ich sprech nicht aus Vergangenheit, sondern aus der Zeit, die noch kommt. Denn ich sah die Wächter fallen, und ich sah, wie aus ihrem Stirs die Menschheit lernt zu stehen. Ich Henoch bin nicht mehr die dort, och noch nicht reins liegt. Ich bin ein Atem zwischen den Welten, als mich die Hand des Ewigen aus der Zeit hab, last sich mein Körper in Klang auf, und mein Gedanken wurden hell wie Wasser. Ich wusste nicht, wo oben oder unten war, nur das als mich rief über mir fletten sich Tor aus reiner Schwingung, und jedes Tor sang einen Namen Gottes. Das erste Tor war aus Kristall, klar wie Buches zu sehen. Als ich hinterging, sah ich die Wächter des Winds, die Strom der Welt lenken. Sie kannten meinen Nomen an netten sich nicht, denn wo innen nicht sich nur die Erde. Einer sprach Henoch, du trittst in das Haus des Atems. Hier lernst du wie das Wort sich in Luft kleidet. Ich sah wie Gedanken, so woken wurden, und wie Gebet sich in Wind verwandelten, der Menschen beriat, ohne Gesihan, so wurden. I am zuiten, Tor luschetet, das Feuer, aber is brannt, nicht, Uriel ging neben mir, und sein Stimm war wie Donner in Vita, fern sprach, dies ist das Feuer des Wissens Henoch, where is beriat, ohne is zu verstehen, word blind vor Licht. Ich sah die Wächter, die das Feuer wie sie ihr Hand in die Flamme tauchten, und daraus sie zogen, Kries, Lenien, Wort, die Bannen, der Stern, schrieben, hinter dem dritten Tore lag das Reich des Wassers, ein Meer so still, das is das Gesicht der Ewigkeit spiegelt. Ich sah die Zylinder, Gerichten, die in Tropfen, Ratten und auf den Tag waterten, an dem sie wieder aufstiegen, wurden, sie sangen Lieder, die nicht gehört, sondern gefüllt wurden. Uriel sprach, dies ist der Ort der Erinnerung, jed Trein ist ein Chronik, ich ging weiter, und kam zum Tor, dort lag das Reich des ich sah die Körper der alten Kneich, der Wächterkinder, die unter den Bergen ruhen.
sie wherein nicht tot, sondern warteten auf das Gericht. Ihr Augen wären wie geschlossen, sondern ich hörte Trum von Reichweite, matcht on de verlorene Herrlichkeit. Ich sagt ließ, ihr liegt war, einst rein, an de da sitteten, die Burg am von, tor standen die, Hüter der Sitten. Sie hielten, Uron, aus, Sternen, under Sultan, nicht die Sekunden, sondern die Atemzug, der Welten. Ich fragt einen, wann endet die Zeit? Antwortet, wenn die Erinnerung vergisst, ich verstand nicht, da, sin lakillen lies, mich wissan, das, och nicht verstehen, ein Form von Wischheit ist, beim Sechsen Tor war kein Licht, is war still. Ich hört mich selbst nicht mehr under da, hört ich eils. Uriel sprach, hier endet der Mensch, und beginnt das Wort, ich fällt, wie mein Name wurde, wie ein Hort, die zu Juden, ist, ich stand nackt, wo dann Geist, under Geist, sah mich an. Dann fennet sich das Siet Tor, underneath, war nicht mehr Tor, sondern einsehen. Kein Obon, kein unten, kein ich under du, nur Gegenwart, der Hochst sprach nicht, do ich verstand eils, denn sein still war, sprach ich sah, das Refuge, der Stein, die sich, Christan, oned, lieben, worden, jeder, Gedank, der Jugen, wurde Welt, siegt, mir die, Buckerdei, Gerichts, sie wären, nicht geschrieben, sondern gefüllt, jed tat, jeder Atemzug, war ein Seil. Ich sah, die Nomen der Wächter, Wessigilt, in Flammen. Ich sah, och, meinen, Nomen, daneben in Stand kein Urteil nur, ein Fragezeichen, es liegt, ich fiel, auf mein Gesicht, und rief, Herr, was bin ich, und die, still, antetit, ein Zug, der nicht, stirbt, ich weiß nicht, wie lange ich dort war. Denn, wo kein Schatten ist, gibt es keine Zeit, aber ich fällt, dass etwas in mir verandert würde. Ein Teil von mir blieb oben, ein Teil stieg hinab, ich würde so brachwischen, die Unterjuigkeit. Uriel legt sein Hand auf mein Schulter und sprach, Henoch, du wirst zurückkehren, aber nicht mehr deshalb sein. So endet mein erster Weg durch die Himmelstor. Ich blickt hinab auf die Erde und dessere, wie die Wälder sich bewegten, wie Gebet im Wind. Ich hört den Hörschlag der Welt, ließ aber unermüdlich, ich wusste, das eils, was war, under sein Word, Teil einzigen Items ist, under ich, sagt, gelebt, sei das, liegt, das, selbst, die Dunkelheit, nicht wird. Ich schritt, Vitor, durch, die Himmel, under die, regem Worden, Vitor, bis selbst, das Licht begann, noch Atem zu ringen, Uriel fort mich in die Hallen des letzten Gerichts. Dort, wo die Zeit sich, selbst, Richtet, under Jeeds, Wiesen, sein Spiegelbild, erkannt, vor mir lag, ein aus Glas, klar wie Wahrheit, aber ihr schwetten Stimmen keine Wort, nur Bed, sie sprachen in schwingenden, die, das Hers, Verstand, beverde, Verstand, is tat. Ich erkennt in diesen Klängen, das Echo aller Gebet der Menschheit. Horizont erhob sich ein Thron aus lebendiger Energie. Kein Stein, kein Gold, sondern Bewusstsein selbst. Darauf sah der Juig, ich wagt nicht zu blicken, denn in seinem Licht gibt es kein Ich. Aber ich fällt, dass mich sah, nicht wie ein Mensch einen anderen sieht, sondern wie das mir, den Tropfen erkannt, am Stimm durchdrang, mich sanft andernde bittlich, zugleich Henoch, du bist gekommen, am zu verstehen, nicht am zu erteilen sie, was Gericht bedeutet,
da fennet sich, die eben unter mir, und ich sah die Seelende, gefallenen, unruhig, gefangen, zwischen Erinnerung, sie waren nicht mehr Engel aber auch nicht ganz Schatten, sie standen, suchen, wollten, ohne Ort, ich erkannt, som Jesu, Azazel, und die Sinnen. Ihr Glanz war gebrochen, da in ihren Augen glomnoch ein Rest von Sehnsucht, sie baten nicht mehr Vergebung, sie baten nur darum, erinnert zu werden, dann erheben sich sie bonstram, auslicht, jeder Strom war ein Tugend, Gerechtigkeit, Wahrheit, Demat, Gehorsam, Wishet, Mitleid, Undergeduld, dies Strom, flossen, in die Seelen hinein, undergehen, deinoch, Funken, trugen werden gerinnigt, da werden Funken, verloren hat, sehr viel Zustaub, under der Staub, wurde zu Nebel, der den Himmel erngart, ich verstand, nix geht verloren. Selbst der Atem die und dem Lied, der Raphael sprach ließ, Henoch, dies ist das End, der Anfangs, bald, wirste, du selbst, verwandelt werden, denn kein Mensch kann, die Season underbleiben, was a war. Ich spürt, wie mein Atem licht würde, mein Hand begannen, zu erschienen. Ich sah mein Herz schlagen, ein Herz aus Klang, das den Rhythmus der Stern trug. Ich war nicht mehr gauigt, ich war Michael trat vor mich, die Wohig, in seiner Hand, legt auf die ein Seed, die Erde, auf die ander den Himmel. Dann legt mich selbst darauf, ich folgt den Druck bitter welten, als wollten sie mich, als in der Region, da die Stimme der Engel sprach, ist die Bruck, soll bleiben bis das Lied vollendet ist. Da erhält sich der Raum under Eils, was dunkel war, begann sich zu erinnern, dass einst Licht war. Ich sah die Zukunft nicht in Bildern, sondern in Gefühl. Ich sah welche kommen und gehen, kriegend, Frieden, Tempel, gebaut, undersürstet, das Wissen steigen wie Feuer, underfallen wie Asch. Ich sah Generationen, die meinen Nomen sprechen würden, manch in Glauben, ander in Spott. Aber alle sagten dasselb, das Warham, und ich begriff, dass die Prüfung der Menschheit ist nicht Gehorsam, sondern Erinnern. Uriel sprach, Henoch, du wirst ein Wort im Mund der Ewigkeit sein. Du wirst nicht sterben, sondern verwandelt werden, damit du wiederkehren kannst, wenn die Welt nach Wahrheit hungert. Ich wollt antworten, doch mein Stimme war schon nicht mehr mein. Sie war Teil des Winds, der durch die Himmel zog. Dann sah ich den Ort, an dem die Zeit geboren wird, ein Kell. Aus der Eils flieht, ihr Strom waren Gedanken Gottes, und die da Tropfen war ein maglich Welt. Ich wollt darin eintauchen, da Raphael hielt mich zurück, noch nicht, sagte die Erde rafft dich. Du musst ihr Geschichte wollenden. Ich blickt hinab und sah, wie die Menschen lebten, klein Funken in endlosem Dunkel, da jeder Funkfig den Himmel zu entflammen. Ich begriff, dass mein Werk nicht darin bestend, sie zu richten, sondern sie zu erinnern. Ich werd durch Trum sprechen, durch Visionen, durch Wort, die in Stein gebrannt wurden. Und wer sie hört, wird sich selbst so indeed das Gericht, doch mein Weg nicht, denn der Himmel schließt sich nicht für den, der Suj Jordan ist. Ich ging durch das Tor, Zurich, da, ich war kein Mensch mehr. Mein Geist leuchtet in Blau und Gold, und wo ich trat, blieb Licht.
die Engel, vernigen, sich nicht, denn sie wussten, ich bin einer von ihnen, Jurden. Under da, in mir blieb, der Klang, der Erde, der Ruf der Menschheit, die Note lernt, zu sie an, ich, Henoch, kehr, Zurich, zu Erslan, nicht, zu herrschen, sondern, zu erinnern, das, selbst, im Fall, nicht, want. Wenn ihr mein Stimm hört, wenn dies Wort, Juke, finden, dann wisst, das, liegt, vergisst, niemanden. Nachwort, offref, zur Handlung, wenn dies, geschich, den hörst, beriet, hat, wenn du die still zwischen den Worten, gaspert hast, dann abonnier, den Kanal, der Henoch, spricht Drick, gefgold, mir das liegt, weiter zutragen, unterschreib, in die Kommentare. Was du fühlst, den Jied Stimm die sich, erinnert, ist, Teil de, Uigen Lieds,